Assalamualaikum, selamat siang, selamat santai, selamat aktivitas, selamat bekerja, dan selamat istirahat. Aku doakan semua kalian semua sehat walafiat dan rezekinya oleh Yang Kuasa. Menu makan siang kali ini adalah sebelum makannya kita akan lihat dulu menu makan siang kali ini. Di sini sudah ada satu porsi nasi kuning, sari, ikan sapi, telur sunat, beserta warna putih guys. Menu makan siang kali ini. Selamat siang, kita akan makan guys. Selamat siang, selamat makan. Sampai jumpa di video aku berikutnya.